Okay, welcome everybody. מען האלט דא סימן רש נ ד סעיף ה'. וואס מען גייט היינט לערנען איז בעזרת השם יתברך וואס איז די דין מיט א ברויט, איינער וואס לייגט ברויט ערב שבת, און sometimes רוב מענטשן איז טאקע not נוגע די שאלה, אבער איך האב געהאט אמאל א פעטער אין ירושלים, ער האט געזאגט אז זיין ווייב לייגט אריין די ברויט ממש צום זמן, מען ענדיגט אלעס אין יענע הויז, אלעס אבער לעצטע מינוט, but they get there, אלעס איז גראדע מיט א רואיגקייט, actually, איז געווען weird אינטערעסאנטע זאך. So די שאלה איז א מענטש לייגט אריין לעצטע מינוט let's say חלה צו ער מעג עס ארויסנעמען אין שבת, דאס גייט זיין בעצם די. עס איז נאכנישט געבאקן אדער עס איז שוין יא געבאקן? נאך פארן באקן. מיר זעהן, ס'הייסט let's say וואס אדער וואס הייסט מאכל בן דסא לגבי ברויט וויאזוי זעהט מען דאס? דאס איז די ערשטע זאך, נאכדעם גייט מען רעדן די דין פון ארויסנעמען ברויט, ס'איז רדיעה, וואס דאס איז שוין א דין פון א מלאכה פון רודה זיין ברויט שאלת איז א פשט נעמט מען אן ס'איז א א אדער א שבות אדער א עובדא דחול א וואכענדיגע זאך און if we make it וואס מסתמא I think we're not סעיף ו' רעדט מען פון צו איין מענטש מעג טון א איסור דרבנן כדי יענער זאל נישט טון א איסור דאורייתא און ס'איז נוגע let's say פאר הצלה members today's days let's say א הצלה member וואס פארט אויף א call און ער וויל און און מ'געפינט אויס אז אויפן וועג that it's over, דאס איז נישט דא קיין סכנה, איז די dispatcher should call אים up צו זאגן עס איז stop פארן אדער נישט, דאס איז נוגע, דאס איז די שאלה, דאס איז איינע פון די פלעצער ווי מ'איז מדייק איז מיט דעם דעם יענעם סעיף ו'. לאמיר אנהייבן, שוין סעיף ה'. אין נותנין סמוך לחשיכה פת לתנור, אלא כדי שיקרמנו פניה המדובקים בתנור, די אזוי ווי ס'שטייט דא פירוש שיעלה על פני הלחם קרום וקליפה מחמת האש פניה המדובקים בתנור, that means אמאל אמאל געווען אז דא איז דא א picture, דא איז דא א picture, I don't know such a good picture, דא איז דא let's say א תנור וואס איז א round תנור אזוי ווי א box, right? איז אמאל פלעגט מען לייגן די ברויט פלעגט זיך דאס slap אריין to the wall, אזוי פלעגט עס זיין ארום ארום ברויט, און אזוי האט זיך געקאכט, so די שאלה איז וואס וועלכע זייט, הא? אזוי מאכן לאפא. יא. איז די שאלה וועלכע וועג דארף זיין, אוי די פאר דאס דאס לייגן זיי ארויף אזא מין זאך, ניין? נישט אזוי ארויף? אויפן וואנט? אין ברוקלין איז געווען א רעסטאראנט וואס מען קען זען דארטן, ס'איז געווען אזא א אויוון, ס'איז געווען אזוי אפן, און ס'איז געווען אזוי ארום און ארום די וואנט. פלעגט לייגן אויף די וואנט? ארויפלייגן איבעראל אויף די וואנט ארום און ארום. אוי פארצייטיש, wow. Okay. So דאס איז so דאס איז די שאלה, די שאלה איז, איך saw א געוויסע לאפע אז they make, they make עס האבן אזא, I don't know what it's called, אזא אזא, יא אזא מין זאך, אנדערע, like א פיטא type א זאך, יא. Okay, so. א פייער נאכדעם לייגט מען ארויף אזא אזא. יא, אזא אייז. קיפער. יא, מיט פאר א. So, אהער, so די טענה וואס קען יא נוגע אפשר אמאל אמאל היינטיגע צייטן די וואס האבן א פונקט אזא מינע. But די שאלה איז וואס הייסט וואס הייסט געקאכט? So ס'איז דא צוויי וועגן, ס'הייסט ס'איז דא די די חלק וואס רירט אן די תנור, right די פלאץ וואס איז ארויפגעקלעבט אויף די וואנט, דאס הייסט די חלק וואס רירט אן די תנור, און נאכדעם איז דא די חלק וואס איז כנגד האש מיינט די פלאץ די חלק וואס איז אין די לופט פון די פון די אויוון, right? So דאס גייט זיין די צוויי וועגן, צוויי צדדים פון די תנור. איז דא די שאלה דא וועלכע וועג דארף זיין געקאכט, און בעצם ס'איז א מחלוקת אין די גמרא שוין, און ס'איז א מחלוקת וויאזוי מ'פסק'נט פארשטייט זיך, און מחלוקת וואס די שיטה איז. איז לאמיר let's go just go to די הלכה למעשה וואס שטייט דא. אין נותנין סמוך לחשיכה פת לתנור, אלא כדי שיקרמו פניה המדובקין בתנור, די חלק וואס רירט אן די וואנט פון די אויוון, ס'הייסט נישט די חלק וואס ליגט כנגד האש, ולא חררה על גבי גחלים, און נישט א כ'ווייס עפעס א חררה, א ברויט אדער א קליין שטיקל cake, אבער גחלים אלא כדי שיקרמו פניה כנגד האש. דאס הייסט ס'איז יקרמו פניה מעג מען שוין? יא, דאס הייסט שוין כאילו א חלק געקאכט, let's say מאכל בן דסא, it's called גענוג געקאכט אז די חשש איז זייער ווייניג. זאגט די מש די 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 רב, ווייל ער מסביר וואס ער מיינט, כל שפורסן ואין חוטין נמשכין קרוי קרימת הפנים, אויב איך רייס אפ א שטיקל פון דעם און ס'שלעפט זיך נישט מיט די טייג, ס'רייסט זיך, ס'הייסט ס'רייסט זיך אפ, נישט ס'שלעפט זיך, right? דעמאלס איז called אז ס'איז שוין גענוג געבאקן אז דאס הייסט שוין די די שיעור. נאכדעם פירט ער אויס אזוי, פשטידא אויב פלודן, די פשטידא איז א, מ'האט שוין געהאט אסאך מאל גערעדט פון דעם זאך, it's like א מין טייג, א מין א זאך טייג, טייג פון אויבן טייג פון אונטן אינמיטן איז דא פלייש, אויב פלודן דאס איז אזא א ענדליכע זאך וואס איז דא something פירות inside, אזא מין זאך, אזוי איז ער מסביר דא אין די bottom. יא, עפל. יא, אזוי אזוי אונז האבן עפל זאך. איז צריך שיקרמו פניה למעלה ולמטה, אזא זאך דארף שוין זיין געקאכט סיי פון אויבן און סיי פון אונטן, ויתבשל מה שבתוכה כמחמד דסאה, די די עפל let's say אויב ס'איז דא filling עפל, דארף זיין די filling די עפל אדער די פלייש דארף דאס אליין דארף אויך זיין געקאכט, פארוואס? די פשטות סברא איז ווייל אדער ס'איז זייער דיק אדער די ווארט איז ווייל ס'הייסט אזוי ווי צוויי separate type of טייגן, איז יעדע טייג פאר זיך דארף זיין גאנצן געקאכט. דאך מיין דארף זיין געקאכט אזוי אז די שיעור פון שהוקרמו פניה און די פלייש אינעווענדיג אדער די עפל דארף אויך זיין אזא שיעור געקאכט. זאגט די משנה ברורה ס'איז קטן כ ה כדי שהוקרמו פניה מבעוד יום ותו לא חיישינן שמא יחתה בגחלים המדובקין בתנור ואחרונים הסכימו דהוא הדין דסגי אם נתקרמו פניה כנגד האש די אחרונים האלטן ס'הייסט אריין וועט נישט אזוי און ס'איז אז ס'איז גענוג אויב די חלק כנגד האש דאס איז אויכעט גוט, דאס איז א קולא. ואפשר דגם מחבר סבירא ליה הכי, און דאס דארף מען דארף מען קענען מסביר זיין, but לאמיר גיין ווייטער, זיי ס'דא זיי האלטן אז וואס, אז אפילו די מחבר האלט אויך אזוי, והא דנקט פני המדובקים, סבירא ליה דזה יותר קל מנתקרם, דאס הייסט די ער וויל זיי ווילן לערנען אז די מחבר האלט אז יענע חלק ווערט שנעלער, ואין חילוק אם הוא נאפה בקרקע התנור או בבקן, נישט קיין נפקא מינה צו ס'איז אויף די קרקע, אדער בבקן מיינט מען אזא pan, יא בעקעלע, ועיין לקמן בהגהה, ועיין ביאור הגר"א, בהגהה שבסמוך דווקא אם הפת דק, דווקא אויב ס'איז א דינע, אבל אם הוא עב, אינו מתבשל מהרה, אויב ס'איז א דיקע זאך ווערט עס נישט געקאכט שנעל וצריך שיהיה נקרם הפנים התחתון כנגד התנור, וגם הפנים שלמעלה נגד חלל התנור, ביידע זייטן מוז זיין אינגאנצן יא. ואין חילוק ואין החיטין נמשכים, אזוי האט דער רמ"א מסביר געווען, ווי וואס הייסט אז מען ברעכט אפ א שטיקל, ווערט קומט שלעפט זיך עס נישט מיט, ס'הייסט ס'גייט אזוי אפגעהאקט, ואפילו אם היו הפת עבה, נמי סגי בזה השאלה כולי עלמא, דכיוון דאין החיטין נמשכים, בוודאי נקרם פניה היטב בין למעלה ובין למטה, אויב ס'איז די ישיבה ווי דער רמ"א זאגט איז זייער גוט אפילו ס'איז זייער דיק, ס'הייסט אפילו די מעשה וואס די גר"א האט פריער געזאגט ס'דארף זיין פון אויבן און פון אונטן. קרי קרימת פנים, וכל זה ואין גרוי וקטום. די רעדט מען דא א גאנצע צייט, די לייגסט אריין א חלה אין א אויוון, און די אויוון איז נישט גרוי וקטום, אבל בכירה ובתנור שלנו שהוא גרוי וקטום, א ת אונזער תנור וואס די מענטש וואס איז גרוי וקטום, או כשסותם פי התנור בטיט, איז מותר ליתן הפת בתנור סמוך לשקיעה בכל גוונא. But like we said, למעשה, אונזער תנור אויף היינט און למעשה, איז most people don't have א גרוי וקטום, איז דעמאלס אזא איינער וואס לייגט אריין טאקע א חלה לעצטע מינוט אין זיין אויוון, עט ער דארפן זיכער מאכן אדער ס'איז גרוי וקטום, אדער עט ער דארפן זיכער מאכן אז ס'איז קרומי פניה פאר די זמן. למעלה ולמטה, געשטאנען דא אז אויב ס'איז א דיק, אויב ס'איז די די פשטידע, די איך ווייס, די Franks and Blanks type of זאך, איז דארף זיין סיי פון אויבן סיי פון אונטן, למעלה היינו לצד החלל התנור, למטה לצד התחתית הכלי שנאפת בו, ועיין במגן אברהם וט"ז שכתבו, לפי דעת המחבר לעיל, סגי שנקרם מקום אחד לבד, איז גענוג איין זאך, ס'הייסט ער טענה'ט אז דער רמ"א איז נישט אזוי ווי די מחבר, ס'הייסט דער לויט די מחבר, די מחבר וויל גרינגער, אמנם ביאור הגר"א כתב לפי שהיא עב ואינו מתבשל מהרה, לכך לכולי עלמא בעינן מלמעלה ולמטה, אפילו דער מחבר וואלט אויך מסכים געווען ס'דארף זיין למעלה למטה, ווייל ס'איז דיק. וגם דגים אבו וכתב לכולי עלמא מודים בזה, אמנם מטעם אחר, נישט אז ס'איז דיק, א אנדערע סברא האט ער, וכיוון דבפשטידא חלק העליון חלק התחתון אינו מגוש אחד, וויבאלד ס'איז נישט איין גוש, אז איך נעם איין שטיקל, איך לייג נאך א שטיקל, און ווען איך לייג פלייש, דהרי ממילא בתוכו מפריד ביניהם, די פלייש איז מפריד, הרי כשתי עוגות, כל אחד צריך קרימת פנים וכן כתוב בחמד משה. כ'מיין אז מען מדייק זיין ווערטער, זאגט ער, ס'הייסט לאמיר זאגן אפילו א מענטש וועט נעמען let's say א Franks and Blank, right, ער נעמט איין גרויסע שטיקל טייג און ער מאכט אזוי ארום און ארום, א מענטש וועט זאגן אוי ס'איז איינס, ביסט גערעכט ס'איז איינס, ער זאגט ס'איז אזוי, ס'איז אזוי ווי צוויי, ווייל כ'האב עפעס וואס איז מפסיק אינצווישן. so even איז טאקע one piece, עס זיין די דין אז עס דארף זיין אויבן מיט אונטן. ויתבשל מה שבתוכה, עס דארף זיין געקאכט די חלק די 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 פלייש אדער די היינו מה שמעלה מבפשטידא בשר ודגים והאי גוונא דאם לא כן, אף שקרמו פניה חיישינן שמא יחתה בגחלים כדי שיתבשל מה שבתוכה, ווייל אז נישט, ביסט גערעכט די די טייג איז געקאכט אבער די פלייש אינעווענדיג נישט, האב איך מורא אז ער גייט עס אויפפלאקען כדי עס זאל קענען ברענען. ס'דארף זיין גרייט. לאמיר לערנען ווייטער, זאגט דער הייליגער מחבר, ואם נתן אותם סמוך לחשיכה ולא קרמו פניהם, ער האט נישט געטון וויאזוי ער דארף טון, אם במזיד איז אסור עד מוצאי שבת בכדי שיעשו, אויב איז געטון במזיד איז דער דין אז עס איז אסור ביז מ'וועט קענען באקן די ברויט, ואם בשוגג. אם אין לו מה יאכל, שטייט דא א אינטערעסאנטע דין, אז דא איז די דין אז אויב ער האט נישט וואס צו עסן, מען מוז, יא, אז מען מוז עסן ברויט שבת דריי מאל, אם אין לו מה יאכל, מותר לו לרדות ממנו מזון שלוש סעודות, ער קען אראפנעמען ברויט פאר דריי סעודות, ואומר לאחרים, ער קען זאגן פאר אנדערע מענטשן, שאין להם מה יאכלו, בואו ורדו לכם מזון שלש סעודות. כשרודה לא ירדה במרדה, ווען די נעמסט אראפ נעמסט נישט אראפ מיט די right type of like shovel די א זאך אזוי אזא מין ענדליכע זאך וואס טאמער וואס מ'נעמט אראפ די מצה פון די אויוון, אזא נעם עס נישט אראפ מיט די ריכטיגע כלי, אלא בסכין וכיוצא בהם, מאכט א שינוי שלא יעשה כדרך שעושה בחול, ואם אי אפשר לרדות בשינוי איז ירדה במרדה, דו קענסט נישט מיט א שינוי, קענסט עס יא טון מיט די ריכטיגע כלי, ואם נתנה בכדי ש ואם נתנה בכדי שיקמו פניה, ער האט עס יא געטון ריכטיג, כיוון דלא עבר איסורא וצורך שבת הוא, רודה כדרכו, קען ער אראפנעמען ווי סאך ער דארף מיט א מיט די געהעריגע רודה, מיט די געהעריגע שטעקן. ושלא לצורך היום, דאס הייסט ער דארף דריי חלות פאר היינט, פאר שבת, און ער האט געבאקן 10, די חלק וואס ער דארף נישט, אסור אפילו בשינוי טאר ער נישט, ווייל וואס דעמאלטס ארבעט ער פאר די וואך און טאר נישט ארבעטן פאר די נעקסטע טאג. כל זה בתנור שאינו טיח בטיט, אבל אם הוא טיח בטיט, אדער א נייע גרויסע היתר, או שאינו אופה לצורך שבת, רק למוצאי שבת, ס'איז דא א מענטש ער לייגט אריין ברויט, און looks like ס'ווערט נישט אינגאנצן פארברענט ביז מוצאי שבת, ער לייגט עס אריין ערב שבת, און ער דארף זיין פלאן עס צו נוצן אויף מוצאי שבת, ויש לו זמן לאפותו, ביז מוצאי שבת איז שוין לאנג זיין גרייט, אפשר צו זיין מצה דעמאלטס, איז מותר, דלא גזרינן כהאי גוונא שמא יחתה ווייל ער וויל עס נאר פאר מארגן. איי אפשר וועט ער change ען זיין mind און נוצן פאר היינט, right? איז ער נישט חושש, זענען מסביר פארוואס, נישט מיר קיין מסביר וויבאלד וויבאלד ס'איז דא א איסור רודה צו זיין גייט אים דערמאנען דאס היינט. ס'הייסט א גאנצע צייט ווען שמא יחתה וואס איז דא א איסור ווען ווען דו ביסט מחתה ביסטו א ס'איז א דאורייתא'דיגע דין זאג איך כ'האב מורא זעט זיך אויס ווייל ס'איז זייער נארמאל מענטשן טוען עס מענטשן כאפן נישט אז מ'טוט עס דא איך האב א זייטיגע קליינע איסור פון עובדא דחול אפשר איז דאס לערנען אז ס'איז א שבות ס'איז גאנץ א שוואכע איסורים, אבער דער זאגט ניין ווייל ער האט דעם איסור, ער וועט זיך דערמאנען און ער וועט עס נישט טון. ווייל זעט זיך אויס א אנדערע מין עבודה, ס'איז דא, מענטש שטייט, usually די זאך איז געווען, they keep on playing around let's say מיט די grill, you stood up there, מ'האט געשפילט, געווארפן, געשאקלט whatever it is, מה שאין כן דא איז א גאנצע עבודה. זאגט די הייליגע משנה ברורה, סעיף קטן ל"א, איז געשטאנען דא אז וואס? אויב מ'האט געמאכט, אויב מ'האט עס געמאכט במזיד, און ס'איז נאכנישט גרייט, ווי ער האט נישט געמעגט לייגן, לרדות, אפילו על ידי שינוי איז אסור, ואפילו אם אין לו מה יאכל, ואפילו אם הוא אינו יהודי רדהו שלא מדעתו, אסור לו לאכול, טאר נישט עסן, בכדי שיעשה, היינו אכילה. אבל הרדועה מן התנור, דאס הייסט, דו דארפסט ווארטן צו עסן בכדי שיעשה, אבער ארויסצונעמען פון די תנור, פשוט דמותר תיכף מוצאי שבת מעגסט גלייך ארויסנעמען, בשוגג, וואס שטייט דא בשוגג? אויב האט ער דערלייגט בשוגג, והא דלא גרסינן גם בשוגג, כמו שכתוב בסעיף ח', דלא איך מחלקין שם בין שוגג למזיד, ביידע בין איך אסר איך, ווייל אזוי ווי אסאך מאל בין איך גוזר שוגג אטו מזיד, דכיון דאין לו פת אחר לאכול, ואי אפשר לקיים מצות שלש סעודות בלא פת, און ער קען נישט מען מוז עסן פת, שרי! דא גראדע איינער האט געשיקט א צעטל אין די mail, somebody was here פון שבת, ער קומט מוחה זיין, געשריבן גאנצע צעטלעך, זאגט ער somebody took the time, איינע פון די זאכן וואס האט, דיקע צוויי זאכן האט ער מוחה געווען, אז מען לייגט cake דא ערב שבת אדער פארן דאווענען, וואס הייסט מען לייגט cake, אפילו איך ווייס אז ס'איז חסידים, אבער וואס הייסט מען לייגט עס ברבים, ס'איז איין מחאה דער יער, און א צווייטע. I don't know וואס דאס איז. ריסקן maybe צער. maybe I shouldn't name say this name here, but איך וויל נאר ווער דאס איז, הא? און צווייטע? צווייטע זאך געווען אז ער געזען אז געוויסע וואס וואס וואשן זיך נישט די שלש סעודות. okay. הבל תבשיל, ניין, דער בעצם דער שלש סעודות איז גערעכט, אז לכתחילה דארף א מענטש, דא זעט מען אז אפילו איך לאז אים נישט, איך לאז אז ער דארף פארלירן זיין ברויט whatever, דא די שלש פת, ארויסנעמען פת פון שלש סעודות, דאס דארף ער, דאס מעג מען. אבל תבשיל אין חיוב כל כך לאכול בשבת. אבער א תבשיל, אז האסט א תבשיל, פעלט נישט אויס אזוי וויכטיג. יא. ואין הכי נמי דאם אין לו דבר אחר לאכול כלל, כי אם אותו תבשיל בלבד שהשהה בשוגג, איז מותר לו לאכול שאסור להתענות בשבת, כמו שכתוב סימן רפ"ח, און בעצם די דין ווערט נישט געברענגט פריער, עס שטייט נאר דא די חידוש. פריער ביי בישול איז נישט געשטאנען דארט דעם דין ווען עס איז געשטאנען דעם איסור אז טארסט נישט עסן, איז געשטאנען אז אויב דו האסט נישט עפעס אנדערש. דאס איז נאר דא אין סימן רנ"ד. לפי זה, כל ההיתר הוא מפני שאין לו פת אחר לאכול. אפילו בתנורים שלנו המביא לקמן בסעיף ז' שאין בהם משום רדיעה, וואס איז נישטא קיין איסור משום רדיעה. וואס דארט ווען ס'איז נישטא קיין שום איסור שום רדיעה ווערט עס ערגער, נישט בעסער נאר ערגער, פארוואס? וויבאלד ס'נישטא קיין איסור איז נישט דא די, האב איך מורא אז די מענטש קען גייט קען זיין אפשר מחטא זיין, לאמיר זען, okay לאמיר אנהויבן צו רבנן הרתעה, דא שטייט אפילו ס'איז אין בהם איסור רדיעה, נישטא קיין איסור רדיעה, וואס לכאורה וואלסטו געקענט אראפנעמען ווי סאך דו ווילסט, גם כן אסור להסתפק מן הפת יותר משלש סעודות, פארוואס? וויבאלד וויבאלד די מעגסט, ס'איז נאר דא די היתר נאר פאר. יא, אבער ס'איז נישט דא קיין איסור רדיעה זאגט ער דא, ניין? ניין, אבער דו האסט נישט די איסור, עס איז נישט געדענקען, עס איז עס איז נישט געדענקען, זאגט ער, מאכן מחטא זיין, דאס איז די ווארט. זיי גייען לערנען ווי אזוי מחטא, דאס איז די ווארט? יא, אזוי פארשטיי איך, okay. איך ווייס נישט אויב זיין, okay, לכאורה דאס איז די ווארט. למד ד', וואו שטייט די למד ד'? מוז נישט שטיין שיסן, מעג ארויסנעמען דריי, ואם בפת אחד שהוציא יש בו כדי שלש סעודות, שוב אסור לרדות אף על גב שאין לו לכל סעודה ככר שלם ולחם משנה. סאו די גאנצע וואס מ'רעדט דא איז, מעגסט ארויסנעמען גענוג צו עסן, ווי סאך מ'דארף עסן, נישט האט נישט צוטון מיט שוליים מיט לחם משנה, דאס איז אלעס זייער שיינע וויכטיגע זאכן, אבער נישט דאס, נישט דאס איז מען מתיר כדי ארויסצונעמען. אה. שלום רבי. בעצם דארף זיך אויפשטעלן פאר א איד וואס וואס ער קומט אריינכאפן וואס ער קען. ירדה במרדה. סאו דא רעדט מען ביי א מעשה אז א מענטש האט אריינגעלייגט אין די אויוון, יא, ערב שבת א מענטש לייגט אריין זייער close צו די זמן לייגט אריין חלות, אה, ס'איז א last minute guy, און ער לייגט אריין חלות, רנ ד סעיף ה' האלט מען אינמיטן, סעיף קטן ל' ה', אז א מענטש לייגט אריין א חלה, איז געשטאנען דא אז אויב ער אויב ער האט זיך אריינגעלייגט אין א וועג ווי מען טאר נישט, איז געשטאנען אזוי, אויב ער לייגט אריין א חלק געקאכט איז מותר, אויב איז נאכנישט א גאנצע חלק געקאכט איז בשוגג קען ער ארויסנעמען חלה גענוג פאר פאר דריי סעודות ווי סאך מען דארף חלה. ירדה במרדה איז געשטאנען אזוי, try עס אפילו די די וואס די נעמסט ארויס, נעם עס ארויס מיט א שינוי, און אויב די קענסט נישט ארויסנעמען מיט א שינוי איז ירדה במרדה you could use די די שיבערס type of שטעקן אראפצונעמען ורדיית הפת לא הוי שבות גמור, not a real שבות גמור, אלא עובדא דחול, ס'איז א איסור, אסור, ס'איז כ'מיין ס'איז א איסור אבער ס'איז not as א נארמאלע שבות, לכך היכא דאי אפשר לשנות, שלא לצורך שבת התירו, לצורך שבת ווייל ער דארף עסן התירו האט מען מתיר געווען, יא. רודה כדרכו, ל ו, let me just make sure איך געדענק וואס שטייט דא, לצורך שבת איז רודה כדרכו. אוי, ס'הייסט, אה, ער רעדט פון א, יעצט, יא, ער רעדט פון די פאל, ער האט עס אריינגעלייגט אין א פאל ס'איז געווען יקנו פניה, ס'הייסט ס'איז געווען לעצטע חלק געקאכט, גענוג געקאכט וואס ער מעג עס שוין לאזן דארט, איז ווייל חלק איז צורך שבת מעג ער נעמען געהעריג, גלייך, ער דארף נישט זוכן קיין שינוי. ספר אלי רבה כזב דיש להחמיר כפות מסיר לה אפילו נתינה בהיתר, צריך להיות להודיע דווקא בשינוי, האלט עס אפילו אזוי דארף מען זוכן א שינוי. אבל לכאורה מיינט עס מיינט נישט ווי צו פסק'נען אזוי אז לכתחילה זאל מען אזוי טוהן אז אפילו ס'איז געלייגט בהיתר זאלסט פרובירן צו אראפצונעמען מיט א שינוי. אבל אם הטיח בטיט האט דער רמא געזאגט אז אויב די אויוון איז געמאכט הטיח בטיט איז די דין אז מען קען עס יא לאזן דארט. א תחילת הסעיף קעה, דמותר ליתן, דלא גזרינן שמא יסתור הטיט ויתחטא. ס'הייסט דאס וואלט איך גלייך געזאגט אז ס'דארף זיין א חלק געקאכט, סיי א חלק אפגעבאקן די ברויט, אז וואס די גדר איז געווען אז שיקרא פניה, דאס איז דווקא נאר אויב ס'איז נישט טיח בטיט, אויב ס'איז טיח בטיט אז די טיח בטיט אים מאכן די געדענקן אז ס'איז שבת היינט און ער זאל עס נישט און מ'זאל נישט מחטא זיין. לאפות, איז געשטאנען דא אויב זיין פלאן איז צו עסן מוצאי שבת מעג ער עס מעג ער עס אריינלייגן ערב שבת, לכאורה די זעלבע מין היתר אפילו עס איז נישט געקאכט יקרא פניה. דאפילו בלא חיטי, יהיה נפח היתר, ואמר גאר גרם שכתוב בתנאים שלנו, כיוון דקיימא לן בסעיף ז', דמותר לראות מהם בשבת ולאכול, איז אפילו יש לו אפילו יש לו הג' סעודות על שבת, חיישינן שמא ימרח לאכול מהפת שבתנור בשבת, ויחטא גחלים כדי שיתבשל מהרה. ס'הייסט דאס דאס איז די סברה וואס מ'האט פריער מסביר געווען אז וואס? וויבאלד די מותר טאקע לרדות ווייל אונזער טענה איז they don't slap די טייג אויף די וואנט, ס'איז נישטא קיין געהעריגע מלאכה, ס'איז געווען עפעס א קונץ צו קענען מאכן, ס'איז געווען מ'האט געדארפט וואס א skill, איז די skill איז נישט דא, ס'איז דא פשוט ס'איז דא ברויט דארפסט ארויסנעמען נישט קיין גרויסע זאך, יעדע קינד קען עס שוין היינט ארויס, די אזא מין ברויט וואס אונז וויאזוי אונז באקן אפ היינט ארויסצונעמען, מילא נישטא קיין עובדא דחול, און second ס'נישטא קיין עובדא דחול נישטא קיין איסור. האב איך מורא אז די מענטש וועט גיין מחטא זיין, ווייל ס'נישט דא קיין פראבלעם פון ארויסצונעמען אין שבת, וועט די מענטש טראכטן okay let's eat it אין שבת, און ער וועט וועלן עסן אין שבת און ער זעט ס'איז נאכנישט גרייט, וועט ער גיין מחטא זיין. סעיף ו' it's too late. Up to you. How long did it take? What did you say over there? Something like 20 minutes. יא, דער איז מסכים? Okay, let's do 3 minutes. דאס איז א קליינע סעיף. ואם נתנו בשבת אפילו במזיד. א מענטש האט געלייגט במזיד אין שבת, מותר לו לרדות קודם שיאפה, כדי שלא יבא לידי איסור סקילה. דאס הייסט א מענטש האט אריינגעלייגט, טוסט נישט אליינס, גייט זיך צוקאכן, קומט אויס בישול, אויף איר, יא? ער האט זיך געכאפט. יא, יעצט וויל ער שנעל ארויסנעמען. איז אייביג די דין ביי בישול האסטו א חיוב ארויסצונעמען. גלייך, האסט נישט עובר זיין בישול. דא האסטו א צווייטע פראבלעם, ווייל דו גייסט עובר זיין יעצט א איסור דרבנן פון רדיה. ווייל רדיה איז א פס, איז א איסור פון א עובדא דחול. איז are you allowed to be עובר א איסור דרבנן, כדי נישט עובר זיין איסור דאורייתא. דאס איז א שמועס וואס sometimes comes in a lot of places. און בעצם ס'איז נוגע דא אויך, דאס איז נוגע אויסער די, I heard that שמי, what's it called? הצלת נפשות איז looking פאר א רב, דאס איז maybe one of די שאלות וואס די רב דארף פסק'נען דארט. וואס אויב אינמיטן פארן צו א call קומט אן די הצלה, מען ווייסט שוין הצלה איז שוין אנגעקומען שוין נישטא קיין סכנה שוין מסודר, should he call up the guy and tell him go back home, אדער זאל מען לאזן פארן, ער וועט אנקומען וועט שוין אליינס טרעפן די פראבלעם אז ער דארף אהיים גיין. פארוואס? ווייל יענער גייט ווייטער עובר זיין דאורייתא, צו דו מעגסט אנרופן let's say use איסור דרבנן, כדי יענער זאל נישט עובר זיין איסור דאורייתא. אפילו במזיד, דא געשטאנען דא יענער האט עס געטון במזיד, מעג מען רודה זיין איז געשטאנען דא, מעג מען עס טון כדי יענער זאל נישט עובר זיין, right? די הוה אמינא, הלטאי לרשע וימות זאל ער עס האבן, זאל he should get it, זאל ער איך ווייס זאל ער שטארבן דער רשע, קא משמע לן דשרי, וכל שכן כשהדביק בשוגג דשרי, כדי שלא יבא לידי איסור חטאת. לא, די לשון דא שטייט לא, ער אליינס. זאגט ער רוצה לומר דווקא הוא בעצמו מותר לרדות, אבל אחרים אסורים לרדות בשבילו, בין שהדביק במזיד בין בשוגג. ס'הייסט אפילו יענער האט בטעות טארסטו נישט גיין, א צווייטער טאר נישט גיין טון א דרבנן כדי ער זאל נישט עובר זיין דאורייתא, ואפילו אם מי שהדביק את הפת אינו בפה שידיע, ער כאפט נישט, ער איז נישט דא, קענסט אים אפילו נישט זאגן, און אויב דו וועסט נישט טון וועט ער טאקע עובר זיין, דאין אומרין לאדם עשה חטא קל כדי שלא יבא לידי חברך לידי איסור חמור, שכיוון שחבירו פשע במה שהדביק, וויבאלד חבר האט פושע געווען, איז די זאג איך ווייל ער האט פושע געווען, דעמאלס דארפסטו עס נישט טון. ואפילו בתנינים שלנו שאין בהם איסור רידוי, מצד ואליה רבה דאסור לאחר, משום דהבצק מוקצה היא, ס'איז א אנדערע סברא, אפילו היינטיגע צייטן אפשר וואלט געווען סאך בעסער, ווייל ס'איז שוין נישט דא קיין איסור רידוי, ס'איז דא פראבלעם פון מוקצה, ואין ראוי לטלטול. וכל זה לענין אפייה, אבל לענין בישול פשוט, דאם אחד שכח או עבר והניח קדירה סמוך לאש, איז צריך גם אחר לסלקה כדי שלא יבא חברו לידי איסור. ביי בישול איז anybody דארף עס ארויסנעמען, ווייל ס'איז נישטא קיין איסור ארויסצונעמען, ממילא זאל עס די מענטש anybody ארויסנעמען, חוץ אזוי ווי מ'האט געזאגט אז קען זיין אויב ס'איז רוי אינגאנצן דארף מען דן זיין צו ס'איז דא א איסור פון מוקצה אויך דא, ס'הייסט לויט די אליה רבה וואס האלט אז מוקצה איז אויך א פראבלעם, צו ס'קען זיין אויף אמאל מוקצה אויב מ'קען עס נישט עסן, דבסילוק הקדירה אין כאן איסור כלל, און ממילא יש כאן מצוה להפריש מאיסורא, לרדות, אפילו במרדה, מכל מקום אם אם אפשר לעשות בשינוי, או על ידי סכין כהאי גוונא יעשה, אך כל זה דווקא אם לא יצטרך להשהות על ידי זה. טו א שינוי אויב ס'גייט זיך נישט פארשלעפן, כדי שלא יבא לידי שיעור לידי קרבת פנות חייב על ידי זה. ווייל אויב דו וועסט משהה זיין וועט יענער עובר זיין מער און מער און מער, איז זוך נישט קיין שינוי געב עס א נעם ארויס. so like we said למעשה דאס איז ס'איז א שאלה דאס וואס אסאך רעדן פון. I remember there's a big תשובה אין ר' אשר ווייס האב איך געזען, there's a big ס'טוט זיך אין וועגן די שאלה צו וואס איז צו א מענטש זאל יא זאגן פאר הצלה members צו נישט, איך מיין למעשה they call up and בעצם פאר א side reason, איך מיין זיי טענה'ן אז אין הצלה members קאפ אויב מען זעט אז מען זארגט זיך נישט פאר זיי זאלן עובר זיין, ווייל אסאך הצלה members they'll feel like okay I don't know, ס'הייסט איך וועל אנקומען אפשר וועט עס זיין א ספק אפשר וועט מען מיך נישט דארפן, עס האבן געוויסע פעלער ווי עס איז דא אזא in between יא ניין, אפשר די הצלת נפשות פליען שנעלער, I don't know, all these type of type of שאלות, מען האט מורא די מענטשן וועלן זיך מונע זיין, איז that use a side סברה to tip the scale כאילו פון די מחלוקת, כ'מיין אז די דין איז אז די מענטש אליין אבער, אויב די מענטש אליין האט אזא מין שאלה, דאס הייסט א חולה let's say האט א שאלה צו ער זאל טון א איסור דרבנן, איז אזוי ווי ס'שטייט דא, ער אליינס טוט אייביג א דרבנן כדי ער זאל שובר זיין איסור דאורייתא, און ס'ווערט געברענגט אנדערע מאל ווייטער ווען מ'רעדט פון אזא זאך, מ'רעדט פון אמאל אז, קיצור we'll get to it, אז ס'דא אמאל אזא. א מיידל וואס מען כאפט א מאנס, כאפט זי און מען לויפט אוועק, מען דארף עובר זיין כדי צו קענען צוריק כאפן. אין סימן ש"ו בעצם אפאר פלעצער. שוין, yesterday we still one פיצי זאך, we forgot to אויספירן למעשה, בעצם איז דא פשוט, די cookies פון yesterday, right? וואס איז אונזער cookies, very וויכטיגע cookies, right? So a lot of people have it for יום טוב, I heard some remember, I remember somebody calling it his יום טוב dessert, why? טאקע ווייל שבת איז א פראבלעם, ווייל שבת איז לכאורה נישט געקאכט, און מען קען עס נישט עסן, נישט קיין זאך מען עסט חי, אפילו עס איז דא קינדער וואס וועלן זאגן איך עס עס יא חי, לכאורה for sure not better than צוויבל, און אפילו צוויבל זעט מען אז מען רופט עס אן א זאך ס'איז נישט נארמאל צו עסן חי, און נאך דערצו אז ס'ווערט זיכער אינגאנצן אנדערש געקאכט, ווען ס'געקאכט איז א גאנץ אנדערע זאך, what? פון cookie dough? יא, פון yesterday, דער איז די cookie dough didn't finish it yesterday. Cookie dough goes in ice cream. What, רויערהייט די saying, okay, but it's still not נארמאל, it's still, even די מיינט יא אביסל געקאכט. Cookies איז נישט קיין זאך. They sell it like that. ממילא יא, עס איז א נושא וואס טאר עס נישט טון. Only the kids. Okay, א גרויסע גרויסע שכוח.